kanggo majikan wadon. Majikan wadon sing paling sayang. Ayo sing pagagian pape nyawer mah. Agregat capipe duit teh. Tange mame sopirin. Mame sopirin. Mame sopirin. Mame sopirin. Mame sopirin. Mame sopirin. Mimi tuan rumah. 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 Kakak acan dengan baik. Harap sampai kapan kakang delu kemi sambirin. Numpak pedati mudun ning tris kemi sambirin. Kula bisangku di poligami. Mimi sambirin. Mimi tuan rumah. Mimi tuan rumah. Mimi tuan rumah sing hajat. Mimi tuan rumah sing hajat. Mimi tuan rumah sing hajat. Mimi tuan rumah. Mimi tuan rumah. Mimi tuan rumah. Permisi. Coba kang rendah pikirin. Surat apa Juyut? Mimi sobirin. Acan nyontoi kanggo anak Mimi sobirin. Mabok pokok li bosen. Aduh mamai sobirin sayang. Mamai sobirin. Mimi tuan rumah. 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 Mimi sobirin. Mimi sobirin. Mimi sobirin. Mimi sobirin. Mimi sobirin. Mimi sobirin. Yen laki maksa harap wayuan sun harap lurus balsam anyaran. Mimi sobirin sayang. Mimi sobirin. Mimi tuan rumah. Mimi sobirin. Mimi tuan rumah. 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 Ditarik, awas. Najan gantian wadon sing ayu angger pada rasane konon iki. Oh, rasa bolet berarti. Mama sobirin sing paling sayang. 2, 3 copot. Iya. Wah, copot. Oh, tambangnya bisa copot bagus Kang Buyut. Manusia desa Beguca. Dicanda, dicekel. Ayo, dibondong ya. Ayo, aja sampai ketinggalan. Aja ngajujul. Ayo, kapung wakul bawa mau. Ayo tur, dicandak, dicekel itu. Cekli apa ini? Ayo, aja nanti lengah, aja sambil cul. Ayo, dicekel, dicandang, disandang atus kara ya. Yen atus saran yang kali, yen kara aran yang kenceng, ditali di si kenceng, sing teguh. Wah, buta pengen tangan. Raso. Bakmi. Sampun lali selawase. Iya, rasa apa ini sampun. Mama sobirin, mama sobirin. Betul. Mama sobirin. Mimi tuan rumah masih ngormati. Mimi tuan rumah. Mimi Dania. Anan. Minangkane majikan wadon paling sayang. Kanggo bapak mana naik keting. Sarang mama sobirin yang keting.
Mama Sopirin Mimi Dania saya majikan wadon terus. Iya. Majikan wadon Mimi Dania. Eman sayang Mimi Dania selawase. Sarang Mama Sopirin, Mama Sopirin, Mama Sopirin, Mama Sopirin masih bayarin. Awas. Mama Sopirin Mimi Dania sing paling eman. Mimi Dania, Mimi Dania, Mimi Dania eman sayang baik paselawase. Mama Sopirin, Sopirin wong sing paling eman lan sayang. Sarang Mama Dania, Mimi Dania aja lo digawe lamun. Iya, jak lari kanggo Mama Tela, Mama Dewi, Mama Dewi, Mama Dewi, Mama Dewi. Mama Dewi sing hormati. Mama Tela, Mama Mama Dewi. Tela. Mama Dewi, Mama Kaila Iya. aja lali baik mas lawase. Mama Kaila eman sayang seumure. Mama Dewi, Mimi Dewi, Mimi Dewi, Mimi Dania sing paling sayang. Ayo cah, manet maning. Mimi Bute Dania, Mimi dilanjutkan Dania, sulap. Mimi Dania. Apa kok? Mama Kaila sing hormati. Siapa mana? Siapa mana? Aduh. Mama Naila, Siapa Mama mana? Naila, Mama Naila. Di. Mimi Dewi, Mimi Dewi sing paling eman. Awas. Mimi Dewi, Suai. Mimi Dewi, Mimi Dewi. Kurang aja. Mimi Dewi emanan saya. Mama Naila, Mama Naila, Mama Naila, Mama Naila si hormati. Itangai kaget. Diajar. Sampun lali bae Mimi Dania seumure. Mimi Dewi eman saya. Eman saya Mimi Dania Dewe. Ayo. Minangkan majikan wadon sing Ayo paling geser. wong sing Geser, paling geser. eman lan saya. Matur kesuwun Mimi, Mimi Dania, Mimi Dania. Sarang Mimi Dewi sing hormati. Mimi Dewi, Mimi Dewi, Mama Dewi, Mimi Dewi. Wong sing paling moral dewe. Mimi Dewi, Mimi Dania, Mimi Dania. Senangkane saya. Oh, alon-alon awas tumbak. Awas Eman tumbak. saya Awas baik. ngucur. Awas Eman ngucur. saya seumure. Bagus. Sah. Dicapai di paling good. Tiga weng lamun Ngucur tiga weng maning. gembira. Sungguh hebat saliramu. Mimi Dewi, Awas. Apa maning sini tunjukkan lembaran Mimi saliramu. Dewi, hebatlah saya. Ayo. Disambung maning. Dilanjut Aja maning. lok tiga weng lamun Mimi Aja. Dewi. Mimi Dewi, Mimi Dewi, Mimi Dewi, Oh, Mimi botol. Dewi. Botol aqua. Awas. Anak bajunya masih bening. Masih putih. Masih suci. Awas. Apa sih bakal terjadi? Bismillahirrahmanirrahim. Kaya nangis saja roneng Apa sih bang? Wah, sing maune bening, sing maune putih. banyu Bisa dari apa? Iya. sampai bebas milih Mama Dania, Mimi Dania. Disertai Mimi lawan Dania. keberaniannya. Ayo. Mimi Sing Dania, sing sayang ekstrim Mimi maning yuk. Dania, Mimi Ayo, Dania. ditunjukkan barang pribadi ini Mimi Dania, supaya pada meruh. Supaya jadi ngomongan baik. saya Ayo. Dibuktikan sakit. sumpah kula Rantai asli. Rantai asli. rela Iya. pakai mati. Awas. Nimbang urip Awas.
pusatakan Ora pikiran dadi siji mimedania aja satu lengah aja sampai salah lintang wulan mimedania aja sampai bahayakan dirimu mimedania buyut sayang mimedania pusatakan pikiranmu buyut mimedania awas hop wong sing paling sayang sungguh hebat sungguh sakti saliramu buyut ya oh kekasih anak pujaane ngati ayo ora buyut biasa berjalan di atas paku biasa tidur di atas paku sukite kau kari iya as cuma orang cuma cerita sing dadi tapi ini kisah nyata ayo wong loro langsung ore tepuk tangan anak-anak ayo semuanya aja sondeman wong liya masih kurang percaya Jebuyut masih kurang percaya kudu dakom iya gigir bisa atas tapi weteng kira-kira mau perlu susah awas bisa beli ayo tanimbang urip waduh bener sakti siji iya lintang wulan sewidak sanga bener wong sakti mandraguna sing dadi saksi apa maning kang bakal ditujukan dalam seliramu Sulaya janji apa maning buyut membutuhkan konsentrasi membutuhkan konsentrasi sing bagus rela bagian rapet ya awas ya dan nimbang urip ora dadi siji ya merupakan pisau tajam ya kang dadi aja sampai salah aja sampai meleset awas risikonya berat pusatkan pikiranmu ayo janji awas ayo diprediksi kira-kira sing bener sing tepat buyut aja sampai bahayakan wong nonton buyut awas sing hati-hati awas budun bukan salah sasaran budun buat betung tepuk tangan anak-anak ya semuanya bagus awas aja sampai salah sasaran awas ayo awas hop awas hati-hati awas diprediksi sing bener ayo awas ambil akal dan pikiran awas aja sampai salah ora bakal awas ayo pusatkan pikiranmu buyut ayo awas nangis saja roneng hati bedanya penimbang saudara-saudara ya sungguh hebat dadi siji lintang wulan kang dadi saksi lapor bulan langsung dibuka solayan Oke rekan hadirin yang berbahagia, di kesempatan suasana sore hari ini sudah kami menemani Anda. Apabila dalam pementasan kami banyak kesalahan disengaja tidak disengaja kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Maklum dari manusia biasa tidak lepas dari salah dan dosa. Akhir kalam, wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sampai jumpa di lain kesempatan bersama yang mengutuk Ronald Tata. Sampai jumpa.